Nai tongnai takhuk tei bukhuk song okra chakra rokno jotono lamsogo. Ang Chenya Tiprasa, ang tini phaijak, khoroksa takhuk no nugwi mankha na ani ganao achukjak. Tini elembakni kokno twi chwng kisasa koklam nokno sai khna rwnai. Hinkhe ani bwskango nukha na norok achukjak, takhuk Subhas Debbarma, bo Kaitorni kokno chwngno kisa sai khna rwnai. Dabo chwng nugwi tongo, o hayung sakao kwbangma religions dhormorok tongo. Tei hayung sakani kwbangma haktorrokni kok saliya ang. Chini o Tripura bo chwng nukha, chini Christian hin tongnairok kwbangma tini nukjakha, kwbangma tamo hwnai religion rok nukjago. Tei India democracy naina khe hwnkhe dabo India ha kotoro, haktoro, India country o naina khe hwnkhe secularism country, jehetu kwbangma oro kwbangma jani jani je hamjakmani abo hairok dhormo twi khlai tongma chwng nugo. Hwnkhe khoroksa takhuk okra ang phaijak tini bini bo bai je elembakni kokno kisa salaiya hwnwi. Hwnkhe tini ang bono bini sinimung, dada no sanai kisa sinimung rikha hwnkhe chao nini bumung rok tei nini kami rok. Hambai takhuk nono. Nwng phaiwi ano kok saphunani bagwi. Ani mung hwnkhe baptisma ang nahamani khe Pitor rwui ang baptisma naharo. Tei ani mung hwnkhe Subhas bo hwnwi sinio. Kami hwnkhe to Sitang Kopra yang Lalit Bazar. Hwnkhe nwng tabuk je nwng je Christian hinwi wngwi tongmarok nini motharok ki nidisto tore tong abo hairok? Motha nidisto to chwng local church khlaio. Abo chwng tabuk yang sodor no to khlai tongo, hai phano chwng abo hai kheno choli tongo. Aw, hwnkhe hambai nono. Hwnkhe ang puilano mono swngnai je elembakni kokrokno, scripture ni kokrokno je chini Tripura to kwbangma association tei denomination ba kwbangma nugo ta. Hwnkhe o je oro church himarok chwng Tripura ha oro kwbangma church rok tangjak nugo, building church nok rok, hwnkhe bera nok ba kwbangma khai tin bai kwbangma podre pod naithok naithok khe ba naithok ya bera bai swnamjak abo hai rok nugo. Kintu o je church himani abo motha himani church himani abo kisa saimano muchungo ta abo tamno abo tam bwtwi pherlai abo ekta. Actually church mane abo to sai kok rok bai sao. Hai hwnkhe ba English kok bai da. Church mane abo chwng Bible o naina thangkha hinkhe srai srai abo. Abo o hayungni borok rok kwbangma sao. Nok tangjak, building abo hai rok no kwbang kok borok rok sai tongo. Salai bo tongo. Abo motha hinwi. Actually motha tabuk chwng khoroknwi. Khoroksa khai khoroksa hwno. Khoroknwi khai khoroknwi hwno. Khoroktham khai khoroktham. Hai khe se a khoroktham. Romdi tabuk bol phano. Kongsa, kongnwi, kongtham, kongbrwi hwno. Hai da? Da abo mothasa wngkhai se, chwng mankhe se mothasa hwno. Abono chwng pal wngwi kuthum laimani abono se motha hwno. Hwnkhe a motha hwnmani abo wngkha actually borok rok je nwng sai, hayungo kwbangma bodol tongo, motha tamo, bo bahai. Actually motha abono sao Greek kok bai hinkhe ecclesia. Abo call out hwnmani kok ta. Mane mwnakni swngcharni kari twi phimani kok se abo. Ringwi twi phimani da. Ringwi twi phimani. Abo chwng naina thang hinkhe kubui no a kok. Chwng Matthew chapter rogo Kaitor bahai khe mothano songchana bagwi bo je swmai rwmani. Kaisa plan, actually chwng abo se saimano nangnai plan. Kaitorni kaisa plan tongo. Bini plan tamo? Bini plan tei kaisa tongo. Prophecy tei promise tei establish khaima rok. Bahai khe bo tang bo bahai bo khaina muchungjak tong. Motha abo. Abo a Ecclesiastes mane abo to Greek kok bai se sao. Abo chwng kisa naiya no. Matthew chapter ni. Aro tamni saka. Ang phat phat khe se mani sinai. 16 ni 18 o tamni saka. Hakhe Pitor, ang nono o kok sao. Ang o holongni saka-o ani motha tisawano, butharnairokni phan suda abono mechenwi man glak hinwi sao. O bwswk bas Abo Matthew. Kokborok khe Mathai hinwi sao. Swmai kwtal. New Testament ni. Abo New Testament. Chwng Isaiah bwsa bo naikhe mano 28 ni 16 bo naikhe mano. A motha tamo aros bo swijak tongo Old Testament o. Abo hwnmani kok wngkha Jisu bini sagri khachuksa Pitor no, Pitor hwnmani kok wngkha abo holong. Baksa khe sao, "Ang nini saka o," hwnwi sao. Actually, nini saka ya, holongni saka se hwnwi sao. Holong saka hwnmani abo tei bai, tamna baiya. Baiya. Tei abo paiphlaiya. Kwrak bo. Aboni saka o se tisanai hwnmani kok se. Abono bini kaisa wansa kok bai khe mondoli hino. Abo a jaga se tisanai, abo hai khe se tisanai hinwi Bugra Jisu bini sagirino Pitorno sao. Ang a jaga se, a holong saka se ang motha tisanai hinwi sao. Ani motha tisanai, saboni motha tisanai? Kaitorni motha tisanai. Abo kebo phano swbai bo maya sao. Sokomorwi bo maya hinwi sao. Moto dabo, aw, dada, hwnkhe moto already dabo New Testament no sao na, hai diba na? Samno sakamo, mane, Jisu sao na, wngkha no? Jisu sao. Samno sa hwnkhe bini sagirino. Bini sagirino. Pitorno sao. Aw, hwnkhe moto Old Testament no na, wngkha New Testament no. Hwnkhe tabuk moni swkang rok, motha rok to tong na, moni swkang rok. Actually, chwng naina thangkha, omo se swkang. Kaitor kaisa bini plan tongo. Chwng abo kisa nailainai, Isaiah bwsa bo. Tangwi ang swngkha hwnkhe, aw. Thik tongo. Kwbangma borok rok, mane, kwtal no wngjago tai ko, motha rok no tabuk agi rogo to Christian rok nukya ba wngkok nukya da borok ni phaikha, kwbangma bai swngmung rok phaio tai ko borok rok thani. Ang bo agi rogo abo hai wng tongo, agi borok tongmani hai rok tai ko. Agi rogo tor tongo, abono kisa nwng swbai sai mankhe sao. Baksa sao abono chwng sabo Samung chapter 9 khe chwng mannai. Samung chapter o, phatsa khe philimi ya. 17 rogo. Abo a Samung chapter o bo, o hasing panthoro, wngkha. Moses je kuthumlai tonglai phuru. Aphuru kok borok khe sao nai jaro. 17 da kisa pokha, 17. Sati chwng. Chapter 7. Chapter 7, verse hwnkhe 38. Oro hai hwnwi sao, "Hasing panthoro a kuthumjak Israilrok bai a Musi no tongo. Bo aro chini chuchusong bai tongo, phiya Sinai hathaio bo bono kok sanai a sori bai bo tongo. Chwngno rwnani bagwi bo Kaitorni aroni kok kwthang mankha." Abo actually kuthum laimani. Aro King James Version khe aro kuthumjakma jagao church ni swio. King James Version o ang nai naimani church ni abo swijak tongo. Aro khe kuthumjak hinwi sao. Aro bo jaga khai abo Acts chapter ni 7 ni 38 sao. Hingke tabuk nwng je samani hinkhe chwng nai nainai Isaiah bwsabo. Tam hinwi saka. Kaitorni kaisa plan. Mothani bahai khe chwng Ephesians no chwng nai naikhe abo mano. Puila chwng Ephesians ma thanglainai. Ephesians no tam hinwi Kaitorni tamo wngkha wngkha, tam hwnai kok rwkha. Ephesians ni 1 ni. 1 ni 4 o. Kaitorni bwskango chwng kwthar khe majra kwrwi wngna twi khe, o swngchar swnamjakya sinino Kaitor chwngno Khristo twi bini borok wngna hwnwi chongkha. Kaitor chwngno hamjakma bai chongkha hinwi sao. Bini borok se chongkha. Oro swrai swrai saka Kaitorni omo kaisa plan. Nwng sai saidiba abo agio tor tong. Kaitor agino omo plan khai paijak. Tini orono Paul Ephesian ni motha chwngno a kokno sao. Tamni saka chwng teisa, abono ang repeat khe teisa pori phirino. Kaitorni bwskango chwng kwthar khe majra kwrwi wngna twi khe hinwi sao. O swngchar swnamjakya sini no hari. O swngchar swnamjakya sini no. O motha tongo. Swnamjakya sini no. Kaitor chwngno Khristo twi bini borok wngna hwnwi chongkha. Chongwi paikha. Swnamjakya sini no hinwi sao. Bini borokno rwnani bagwi Kaitor chongwi paijak. Bini borok wngna bagwi chongkha, Kaitor chwngno hamjakma bai. Abo hamjakma bai se bini mothano yapharwi rwo. Hingke tabuk, aw, motha. Hingke tabuk abo ji nok, je church nok tangjak rokno. Nukhaino aro je Christian rok je aro surilai loblai hwnwi to saimano. Church nok nukhaino saimano je joto borok saimano mo Christian rokni church nok ba motha rok. Abo a motha tei church nok bwtwi phelai tong abo, bo bahai khe nuk no. Actually, Elembak bising twi ta. Elembak ni bisingo to naidi nwng jeswk mani church tamno hwn. Ang omono sai tongo, Kaitor agino swngchar sanjak sini se chongwi paijak hinwi sao. Bini borokno yapharinani bagwi. Tamni bagwi bo chongkha, tamni bagwi bo abono yapharna hwnwi bo swngchar sanjak sini no abo hwnwi saka. Swngchar sanjak sini no Kaitor chwngno Khristo twi, mane Jisu Khristo twi se abono yaphari rwnai hinwi chongwi paijak hamjakma bai. Aboni bagwi phero je borokni jeta tabuk je khlai tongmani motha, ani uansukma bai wngwi khlai maya. Scripture tamsa, Bible tamsa abo se. Bible ni motha se chwng motha wngna nangnai. A motha hwnmani kokno call out, mane abo Greek kok bai khe sao ecclesiastes. Mane mwnakni nokhorwi phaimani kok se. Mwnak jagani, mane swngcharni kagwi phaidi hwnmani kok se. Oro thangkhai tabuk chwng oro ma nainai. 2 Corinthian wngkha ma nainai. 2 Corinthian. Nwng joto saka. Acha, oro sao 2 Corinthian ni chapter khe 6, chwng 16 simi pori nailiya khwnadi kaham khai. Takjak mwtairok bai Kaitorni nokthar bahai khe kwthaui mannai. Acha. Tamni hwn ba nwng khe Kaitor kwthangni nokthar. Omo Kaitor sakmangno hai hwnwi sao, hwnwi sao. Ani bororok bai ang tongnai, ang borok bai thang phai khe tongnai, ang borokni Kaitor wngnai, hakhe borok ani borok wngnai. Tabuk a nok tangmani, abo to nok kuthum laina bagwi se. Sabo kuthum hwnkhe Kaitorni poito khlainani borok. Poito khlainai rok. Actually, tabuk motha hwnkhe nwng ang se. Sana thangkha hinkhe. Karon aro borok thangya hinkhe kuthumjakya. Kuthum laikhe se abo. Hwnkhe sabo kuthum Kaitorni borok rok. Je aro poito khlainai rok. Haino kuthum laimani ya. Kaitorni kokthai bai khe bini raida twi, bini sama twi, bini dagima twi tongnai rok. A kuthumnai rokno se motha hwno. Hwnkhe aro no sao khwnadi, ani borok bai ang tongnai, bini borok bai se bo tongnai hinwi sao. Bini command bai, bini raida twi tongnai, bini sama twi tongnai. Abo jeta call out samno hwnba, swngchar bai kagwi se phaidi hinwi sao. Oro tam sakha, kwran srai srai ro. Ani borok bai ang tongnai, ang borok bai thang phai khe tongnai. Ang borokni Kaitor wngnai. Hakhe borok ani borok wngnai hinwi sao. Aboni bagwi Subrai hai hinwi sao hinwi sao. Norok borokni bisingni ongkhorwi kagwi phaidi hinwi sao. Kwthar ya bai sak ta nangdi. Ang norokni pha wngnai, hakhe norok ani sajwk sajla hwnwi wngnai hwnwi Kwplaisa Subrai sao. Abo sa bai kagwi phaidi hinwi sao, abo wngnai. Swngchar bai. Mane hamya bai yogwi phainani bagwi se sao. Aboni bagwino tabukni o je tabukni o jora rogo nainai khe hwnkhe compromise wngwi tongo swngchar bai. Mane Kaitorni motha hwnkhe bo bini borokno yapharwi hamjagwi rwnani muchungjago. Tamni bagwi bo rwnani muchungkhe bini borok phaina bagwi. Bo borok bai lobjakna bagwi se. Hwnkhe a lobjagwi nani bagwi wngmani hwnkhe borok hamyarok lobma bai Kaitor khnaya. Tabuk chwng ang kisa ma thangnai, chwng ang kisa thangwi tongkha, chwng motha bahai. Abo se chwng clear manlainai. Chwng First Corinthian rogo naikha hwnkhe bo chwng nugo je abo Tising, dada ang kisa swngna muchung tongkha nono. Tising nwng nokthar hinwi sao na? Khe oro ang nukha ta je ani o live o, emonki ang church ni bumung rok saliya ba abo hai ang practically malai phaima rok ang niji baithang camera rok khai phuru thangwi mo hai rok hinjago ta je romdi pulpit o ta kadi. Kintu aro pastor rok tongo tei bongni saimya chonghor rok tei poder pod borok bongni motha rokni tongo, tongjak nugo. Kok sama jaga rogo. Hinkhe aro ta kadi rok hinjago ta. Hinkhe nwng abo bobai khe nuk no. Da romdi abo ki kwthar, mane church no kwthar ni bagwi de abo hai rok borok, abo hai pastor rok abo hin ana. Abo ki ang abo hai rok hinjak ta, mane aro ta thandi, aro kaimiya abo hai rok hinjago ta. Hinkhe ang abono tini srai srai no muchungo ta nini thani. Khnadi, oro obo no First Corinthian ni chapter 6 ni 19 no tam saka. Norok saui maya da? Norokni bwsak wngkha norokni bisingo tongnai Phola Kwtharni nokthar. Chini bisingo tongnai aha Phola Kwtharni se nokthar. Nokthar. Tar mane ani bwkha wngkha abo se mondir. Abo se kwthar wngna nangrwnai. Tongwno ang a bwkhano kwthar khaiya hinkhe, ang tini nogo a nok tangjak o thang phano abo kunu aro kaplaiwi surlaiwi upobas tonglaiwi mane chaya nungya khe sui tong phano abo mungsa ya. Oh. Swkang puila ani bwkha se swlaijakna nangrwnai. Hwnkhe church nok rogo baksa khulumma rok bo nugo ta. Kwbangma borok church hati hati khulumwi rogo thango. Emonki abo sudu Christian simi ya, baksa Hindu tongnai, hinwi tongnai rok bo khulumma nugo ta. Hwnkhe chini je Christian hinwi tongnai rok borok bo abo hai khe khulumma nugo. Aw, nini a kokno kisa repeat khaina muchungo do, naidi bobo hai. Noktharo aro thangkha hinkhe je mane abono kwthar wngsukha. A nok sap sutar khaijago, abo juta rok kai habwi mano nwng je samani, khulumlaio hwnmani. Actually, abo borok bai sramjak. Oh. Kisa ang kok ma tlangnai, borokno ha bai sramwi hama dai rwkha. Tei hama dai rwi kwthang kha, sabo kwthang khai rwkha, sabo takhang khai Kaitor. Hwnkhe Kaitor dai rwmani a hamano borok bisingo dai rwmani, abo kwthang wngkha. Hwnkhe a kwthangmano borok rok abono haino ereng ereng ta khlai di. Jodi nini dera kha hwnkhe Kaitor abono nwng jesa phano suri tongdi, bini kok, ani kok khna glak. Kaitor chini bisingo hama dai rwmani a phola tongo. A pholano tumungno, ani bisingo tumungno kwthar khlaiya hinkhe, ani a bisingo abo se kwthar nangnai, abono sao, norok saui maya da? Norokni bwsak wngkha norokni bisingo tongnai Phola Kwtharni nokthar. A phola Kaitor bai rwjakma se, Kaitor rwma se nari. Hwnkhe abo hai je, abo hai khe sanai rok, borok actually scripture ni kok bujiyani bagwi no abo hai. Actually borok sama srai srai ya. Srai srai ya, bono bo, abo bongni bo dusi. Romde naidi, tamkha already church nogo to tabuk kwbang borok no sap sutra khe pharo, jotono a giyan le joto nini tongo, emonki sudu Christian hinwi tongnai rok simi ya. Joto religion ni borok rok no sap sutra khe le tongo, je kunu mondir wngthung, nok nukhung wngthung, kintu jini sap sutra khe tonijago to ang borok bo to juta khugwi thango, ang mane sitra nang, ang bo to juta khugwi thango, phiyaba haiphano se aro ar jaga ma kaya ta, borok khe ma kao, kintu ma kaya, mo hai rok wngo ta. Obo a kok hai bo sito. Juta o le chwng moila thaila hinkhe ba abar jonai hinkhe tamno chini kok bai ta hwnai. Khugwi tong sitra rok ta. Sitra rok, wanjwk kok bai khe moila. Haduli, haduli rok. Abar jona hwn tamno. Haduli. Aborokno kaisa rwjagwi thangwi nok hwnkhe nok sitra khlaio. Nokno abo wngwi mano, abo wngwi mano. Aboni bagwi juta kai ta hapdi hinma se. Abo to wngwi mano. Abono kaiwi no ang tongmano kwtal kai thangkha ta. Kono kok se juta kwtal kai thangkha. Ekdom moila kwrwi. Ang aro habwi da mano. Aw. A sumsok dangno. Phiya jotoni sai chaya wngmani hinkhe Kaitorni kerong no swbaimani se. Abo jotoni se sumsok. A kerong mani khna di. A kerong mani kok hinkhe Kaitorni kok chwng norkha hinkhe. Kaitor mani a raida mani kerong no swbaikha hinkhe. Abo jotoni se sumsok ni so. Hinkhe chwng aini se thangra khana hari. Phiya tabuk a motha, a motha o tumung no sak, bo to moila soila wngno hwnsi. Phiya ta kaisa kok thepa khe wngya. Aro Kaitor tongo hwnwi borok rok joto salaio. Kaitor aro a nogo tongo hwnwi kuthum lai khe Kaitor aro no tongo. Phiya borok rok kubui bini borok rok kuthum laima jaga o Kaitor ni borok rok kuthum laima jaga Kaitor tongo. Abo right. Phiya ba aro sakni muchungtwi khe da khlai. Ani muchungtwi da khlai. Phiya Bible ni muchungtwi da khlai. Kok abo, aboni bagwi no sao je borok nokni bisingo rwmani a Phola Kwthar. Abo ani ya, Kaitor rwmani abo se, a Phola Kwthar se, abo se nokni bisingni abo kwthar. Ano chwng kwthar wngna nang rwnai phila. Abo bagwi no sudu juta khugwi habo abo haiya, baksa juta kaui phonto je a pastor rok phano wngkha, father rok phano wngkha, kwbangma abo hai khe juta kai thangma phonto nugo ta, borok juta kai phonto abo hai khe pulpit o kaui Kaitorni kok rok sao. Kintu baksa borok no khai kaimiya abo hai rok jeta wngwi tongmani ta. Hwnkhe tabuk chwng nugo, tabuk Hindu rokni religion rokni bisingo nai naikha hwnkhe borok bo to da mondir rogo thangkha hwnkhe besibak juta khulugwi thangma nugo ta. Mane abo hai khe thangwi mondir o thangwi juta kaimiya abo hai khe nugo ta. Hwnkhe emonki ang khe phelaima, mane phelaijak ya wngwi tongo ta. Tini Christian hin tongnai rokni bisingo bo. Je juta kaui. Mane mondir, mwtaini mondir bai, tabuk borok rok je kwthar mani Christian wngwi nwng tising sama hai. A mondir abono ek khaio. Kok hwnkhe abono. Chwng tomung bumung simse swlai laio. Tomung swlai laiya hinkhe abo wngwi maya. Ang niji bo ta. Ang niji no, mane mana khaijak kha ta, tar takari ta thani hwnmani. Hinkhe abo ang muitu mankha ta dao Hindu rok to abo hai kwbangma temple rogo juta kai thangya. Borok kirijakma bagwi ba sonman rima bagwi aptwi wngkha na do kok kwrwi. Abo Hindu rokni bepar hai diba. Hinkhe tabuk Christian hin tongnai rok bo abo hai rok khlai tongo da, nugo da. Actually, abono mondir mani abono bwkha se kwthar wngna nangnai. Abono chini bwkha bisingni abo se kwthar wngna nangnai. Tabo a juta kai thango hwnma bai, abo mungsa ya. Tang khai nok moila wngna hwnsi. Kaiwi hapya khani chale sao. Jemon computer ni a bisingo room rogo hapkha kai, aro virus rok wngwi thango. Abono bagwi se kwchar jago. Phiya aro no Kaitor tongo juta kai thangwi chaya. Aro nugwi tongkha, a pulpit tongo no. Amtwi ya. Abo hai rok borok kuthum ya hwnkhe aro Kaitor borok tongnai ba. Abo hai to scripture kwrwi na? Bible amtwi kwrwi. Abo. Bible khai abono sao je, norok sawi maya da, norokni bwsak wngkha, norokni bisingo tongnai Phola Kwtharni nokthar. Chini bisingo rwmani a Phola Kwthar, abo se nokthar. Main to abo se. Abo se, aboni bagwi no sai mane a nok hwnkha hwnkhe just je puitu khlainai rok kuthumna bagwi se swnamjago, hai nong na bwle. Abo khai kuthum lai bagwi se. Nogo kuthumani bai. Satung nangya ba nobar. Nwng kuthumwi suri tongo. Abo Kaitor khnanai, nwng tumung kubui khe suri kha. Hwnkhe a kubui wngmani abo hwnkhe Kaitorni aroni mokolo kaham. Actually, naidi chwng Kaitorno poito khlaio. Abo kok kotor ya. Kok kotor hwnkhe Kaitor ano sidi sinikha abo se. Tabuk abono paiya khoroksa je motha tamno hwnkha. Ringwi chupjakha bo plan, naidi chwng sai Ephesians no khnakha. Agino o swngchar swnamjakya sini se bo chongwi paijak hinwi sao. Hai chwng kisa khnalaino Daniel wngkho, Daniel boyo. Ai, Isaiah bwsa bo tamni saka. Oro kisa Isaiah bo 2 ni 2:24 o. Jora paithago omo hai wngnai hinwi sao. Subraiyungni noktharni hachuk, bebak hachukni slai kuchuk kuk hachugo tisajaknai, hakhe bebak hachukrokni slai kuchuk kugo lobjaknai hinwi sao. Tei bebak dopharok bini aro twi kotor hai khe kochogwi phainai. Phiya bororok kwbangmano phaiwi hai hwnwi salai anw, "Himdi tho chwng Subraiyungni hachugo tei Jakobni Kaitorni nogo thangwi kasalai anw. Bo chwngno bini lama twi phwrwng anw, hakhe chwng bini lama twi him lai anw." Tamni hwn ba Siyonni aroni se kerong tei Jerusalemni aroni se Subraiyungni kokthai ongkhor anw. Hakhe bo dopharokni bisingo buj thumnai, ang tei kwbangma poriliya. Actually, oro khai Subraiyung ni saka Kokborok bai to. English bai to Lord no. Jai hok, naidi oro no kaham khe sai khna kha. Kaitor bahai khe diyarini bisingtwi, agino nwng saichung swngkha puila o. Abo ki agirokgo sajak to tong. Ang Ephesians no 1 ni 4 o saka, chapter 1, verse hingkai 4. Tai diyarini bisingtwi sajak kha je tino Isaiah, Jisaini a kogo. Jisaini a kogo tamni saka nai 2 ni a 4 o. Nai prophecy ni bisingo bo sajak kha. Chini chwng Daniel logo tai Joel logo bo naikha khe mano. Oro hachugo hwnmani tamo jora paithago omo hai wngnai hinwi. Subraiyungni nokthar ni kuchuk bebak hachukni slai kuchuk kuk kuchugo tisajaknai. Tabuk nai jotono se kuchuk. Jotono se kuchuk kuk hayungo. Hachuk. Hachuk, a hachuk a kuchugo tisajaknai hwnma tamo ba. Jisu Khristoni tabuk jeta motha a jotono se kuchuk hayungo. Abono bujugo ta. Bujuk mani se. Tamni bagwi kuchuk kuk tisajaknai hakhe bebak hachukni slai kuchuk kugo lobjaknai. Abo lobjaknai. Kaitorno lobmani abo jotono se kuchuk. Hwnkhe tabuk a lobjaknai hwnmani tei bebak dopharokni bini aro twi kotor hai khe kochogwi phainai. Diyari agini abo Kaitorni bising, Kaitor a prophecy ni bisingo, prophet ni bisingo sajak. Hwnkhe twi. Tabuk twi to twi borok phaina man tamo, tabuk Kaitor Jisu Khristoni bisingo abo phai tongo, bini aro phai tongo, lobna, bini thani lobna gwi phaio. Phiya Jisu Khristo tamni sakha ba, kwbangma bororok ringjakmani ringjak kha. Phiya chongjakma kisisa se hinwi. Chongjakma kisisa se, kwbangma ya. Abrahamni bosongni bisingo joto bini bwsa ya hinwi sakha. Phiya bini dagima tei bini raya tei bini sama tei bini kokthai tei khir khir wngnairok se bini bwsa. Joto ya. Aboni bagwi chwng Daniel bwsao thangna. Joel ni, Joel boyo 2 ni o. Tamni saka, 28 tei 29 o. Paithak khe ang bebak borokni thani ani pholano lukhlai rwnai hinwi sao. Norokni sajwk sajlasong kok diyari sanai, norokni chakrarok imangrok nuknai, siklarokbo imang mukthangrok nuknai. Bwrwi tei chwla siklarok suda ang a salo ani pholano lukhlai rwnai. Abdi Joel diyarini bisingtwi sajak. Abo somoi, Old Testament o samani. Samani abo. A jora o. Phiya New Testament o abo nang phaikya. Pentecost ni salo, Pentecost ni salo abo bini pholano agi o diyarini bisingtwi Joel bising sajak kha. Tamni saka ro naidi. Paithago khe hinwi sao. Paithago khe bebak borokni thani ani pholano lukhlai rwnai hinwi sao. A phola lukhlai tini Jisu Khristo saya diba? Ang norokno saichung suchur khe kwlangwi thangla. Norokno chubana bagwi tei khoroksa no rohornai abo wngkha Phola Kwthar. Tini a Phola Kwthar 40 din Jisu Khristo kwthwini thangwi bachai tongmani yagulo bo kasai thangkha. Total 50, abono Penti hinta. Pentecost ni salono a Phola Kwthar rohorwi kuthum laiwi phaimani. Kuthum laiwi arono kuthum lai jorao Phola Kwthar phai borokno samung tang phaikha. Apha kwbangma bororok hapkha, bwkha kiphilwi, bwkha kiphilwi hapkha. Hwnkhe naidi tini o diyarini bisingtwi samani abono nang phaikha. Joel diyarini bisingtwi. Tini Daniel obo nai thang khe chwng mannai. Daniel ni bo 2 ni 44 o. Oh, hwnkhe. Sorry, obo motha nwng sai swngmani abo motha. Bahai khe wngkha. Abo agi o totong hwnwi swng tini se ang ono kisa repeat khe. O ha bugrani jorao chuknohani Kaitor sokomorwi manya tei kubun bororok bai sekjakya ha songchanai hinwi sao. Tamo khe tei kubun harokno bebak sokomorwi bainai tei abono khe mol brum brum bachaui tongnai. Bachaui tongnai. Mane tai khe bebakno sokomorwi paijaknai. Tai agini a jora Jisu Khristo swkang nini Daniel bisingtwi je sajakmani. Tini nini Nebuchadnezzar. Bo to raja, bo jagani, saijan nang abo. Aw, abo to Babylon ni. Aw, Babylon ni raja. Bini aro chaita, abo ayang digi saka khe jora kwbang na. Aw, abo to. Abo ang kisa abo short khe ang sanai. Tamni bagwi hinkhe Kaitorni motha bo hai sajakmani si. Bo bahai khe abono agini prophecy ni bisingo sajakmani. Diyarini bisingtwi sajakmani. Tini abono saka je bebakno a sokomorwi paijaknai sabo raja ni raja rok abo ha bugra rok jeta hayungo twi tongnai, bini bisingtwi kok khnai tongnai, hayungo twi tongnai aborok bebakno sokomorwi paijaknai. Phiya Jisu Khristo ni a bugra ni bugra wng phainai, bugra Jisu Khristo ni a je bini a motha hwnkhe tei pai phlaiya. Abo pai phlaiya, abo bachai tongnai bo simi thong thong ni. Hwnkhe dada, hwnkhe o motha songchanai puila sabo songcha? Motha actually hai Kaitor. Hai abo tini chwng saichungno Ephesian ni a mothano chwng naikha. Kable tamo. Puila. Swngchar swnamjakya sini no Kaitor chongwi paikha. Bini borokno rwnani bagwi. Bo hamjakma bai. Ani bagwi actually bo promise bo rwkha. Promise bo khaikhe bo. Hwnkhe o motha swnamjakmani bisingtwi bini plan rok tamo? Mane bini naharmung, borokni thani bwtwi ni bagwi bo motha rok swnam mani abo kisa. Tamni lab ni bagwi tei. Lab hwnkhe borok rokni bagwi. Naidi, bo borokno swnamani bo bai lobjakna bagwi. Bo Adam tei Hobono ha bai tagwi swnamkha. Phiya Adam se puila swnamo chwlano. Paithak khe bwrwino se swnamo. Aphuru no hama dawi kwthang wngkha. Kwthang wngmani yagulo Kaitor bono bumung rwkha Adam hwnwi. Hwnkhe tini a Adam bono Eden thambilingo twlangwi nai a bagano mwrwkna bagwi rwkha. Tei jotoni no phiya bono twi no bumung pharjago do. Obo mwsa, abo mayung, abo chibuk, abo hati kheno bumung pharjakha. Phiya bono jotono jora jora nukma bagwi bono bo olo sila charawi nai tamo khlaikha hinkhe bini bara bekereng naharwi bwrwi khoroksa swnamkha. Aboni bagwi bwrwi rokni bara bekereng tei kongsa kwbang kuk. Hinkhe tei a bwrwi no je swnamwi rwmani, abono hwno abo khai bumung bo phano, abo khai ani hwnwi bono yapharwi kha Kaitor. Yapharwi mani yagulo aphuru no abo ani bahani bahan, ani bekereng ni bekereng hwnwi Adam sao. Phiya Adam no bwrwi no swnamwi swkang Kaitor tamo sakha naidi. Nwng bebak no Eden thambilini bwthai no chai mano, phiya kaisa ta chadi hinwi. Abo hwnkhe semaphang bwthai hinta, abono ta chadi, chakhai thwinai. Phiya naidi, tini Kaitor jeta ta chadi himani, ta khlaidi himani, abono kok noro khlai tongo. Ani bagwi sumsok wngkha. Tani bagwi hinkhe aro abo ayang dige thangkha teibo kolok mangnai. Hingke tini nwng samungni Motha. Motha o bo abo haino. Sakni muchungtwi, sakni khlaima twi, abono khlaima bagwi Kaitor bai chwng hakchal wngmani, nwng je sajwk wngkha mano, nwng tamo swngkha mo? Awi ko, a Motha no twi no, je Motha, da kwbangma borok rok hino ta da romdi, church o to da chini Tripura o bari tongma nugo, hwnkhe baksa borok rok kwbangma Christian hin tongnai rok nugo ta je chwng mane wngkoni bisingtwi mane chwng je Tiprasa rokno, emonki o India ni borok rokno jotono no chwng mane Christian sram sinai ba mohai rok hwnwi kwbangma nugo ta. Emonki tisi nwng saka je bini kisa borok nwng tini saka mane kisa borok rok se bini hin samani. Hinkhe tini nugwi tongo Christian hin tongnai rok bisingo mane o India o chwng jotono se Christian sram sinai hinkhe se chwngno peaceful wngnai ba borok rok mwthang manai hinwi kwbangma abo hai khe rok pirtoma bo nugo ta. Hwnkhe da nwng tisingno sao oro kisa borok rok se bini borok hinwi sao ta. Hinkhe abo ki joto borok rok no ki mwthangjaknai ba abo hai rok to tong elembago. Naidi Bible o sao. Motha rok ni bisingtwi je Christian church ni bisingtwi je joto borok o motha o phaphai beno hai tai ko. Mane Christian rok de wngbai no hai tai ko. Naidi, Soitan kaham tongkha hamya tong. Hai diba na? Ha tongkha khe twibo tong. Abo Kaitorni bebakno sramjak. Soitan bo Kaitorni sramjak no. Hai phano Soitanni power jotono tongo. Phiya kaisa simse rimiya abo khai pholano. Abo simse. Kaitor khai pholano butharwi mano. Phiya borok rokno jotono thumui twi phibinai. Soitanni bo to phan tongo le, bobo kasui naraknai. Aboni bagwi bini borok bo bai lobjana bagwi jete bo borok rokno se sramani. Adam tei Hobano. Ta chadi hwnmani no bo kok no yaui nai chini Soitanni kok bai. A bwrwi chakha. Naidi, oro kok swng sai thangkhe tei swrwngthai tongo. Bwrwino ta chadi hin sabro bo Soitan tamo swngpai ba. Kaitor da nono sa. Bebak o buphangni bwthaino ta chadi hinai. Phiya Bible akhe saya le. Bible sao nwng bebak o baganni bwthaino chai mano. Phiya kaisa simi ta chadi abo khe sima phang bwthai, abono ta chadi chakhe thwinai hinwi. Aphuru a bwrwi tamo sakha naidi. Ni amtwi ya le, bebak buphangni bwthaino ta chadi hinwi saya le, bebakno buphangni bwthaino chai mano, phiya mungsa simi chai manya, abo khe sima phang bwthai abo chakhe thwinai hinwi. O chadi, chadi nwng, nwng Kaitor hai se wngnai, nwng mokol nuknai. Rwkha khe bo chana se muchungo le, mokol se nuknani muchungo khe ba. Kaitor hai se wngna muchungo hwnkhe ba. Borok rok kisa khai Kaitor hai jang langno. Kaitor borok no swnam rwkha. Cha hwnwi bo Kaitor hai jang langno. Aw, wngkhe, aw, aw. Kaitor hai jang langno hwno. Phiya a Soitan sama bai bo chakha. Tar mane Soitan se. A Kaitor hai wngna hwnmane Soitan sing thangsu. Soitan a phan bo mani thangkha. Kaitor hai kundi nungwi maya. Phiya borok sramani, borokno sramani Kaitor hwnkhe bo bai lobjakna bagwi thwiyani srama se. Phiya kok khnaliya, Soitanni kok bai bo chakha. Bo Kaitor hai wngna muchungjakma bai. Mokol bino Kaitor bono rwmani, mokol nukna muchung hwnwi samani, a sumsokni mokol se nuksio. Phiya kahamni mokol nukliya. Nukliya. Aboni simino Kaitor jeta srammani mokol nugwi tongmani, tai kaisa mokol se nuksio. Bomono hwnkhe sumsokni mokol se nuksio. A jorao hinkhe Kaitor bai mokol nuklai tonglai, khunju khnalai tonglai. Phiya aphuru simino mokol nukliya, jephuru kok khnaya wngwi aphuru simino Kaitor no borok a Adam tei bwrwi Hoba mokol nukliya. Khunju simi se khnasio. Hwnkhe naidi kok khnayani bagwi tamo wngkha. Hwnkhe tabukni o jorao bo nwng je sai tongmani kwbangma borok rok phatar phaino. Obo ani phan bai nini phan bai ya, Kaitor sao, ang norokno, ang se sayo, norok ano saya se hinwi sao. Ang se sayo norokno. Ani bagwi swngcharo kwbangma dal bidal Kaitorni kok salainai, swrwnglainai, phwrwnglainai. Bo sanai, diyari phatar kwbangmano, diyari phatar sabono hwnwi mano. Je borok Kaitorni kokthai bai Bible ni mote o tongya, sakni muchungtwi khlainai. Jemon Ken Bible. Jeta barna nangmani, Kaitorno yapharna nangmani, yapharya. Ken hwnkhe tamoni yapharkha ba? Bobo saimano je tamoni yapharna. Abel tamoni yapharna bini Kaitor jeta muchungmano bo yapharkha, bo yachajakha. Phiya baksa khe sao abono tamo hwnwi, bwthai hamya kokno se rwma bagwi hai wngo. Bwkha hamya khe, thikno bwkha hamya kheno bo yapharkha. Hai phano Kaitor a jaga, a jorao tamo yapharna nang sina nangmani. Phiya sakni muchungtwi se. Tabukni o jora bo sakni muchungtwi jodi no obo hai motha, ang borok mano twi phaina muchungo. Ei romwi no hakhe no, ei phasa phaidi, nono twi no baptisma tini rwsi rwsinai, saimaya sini no. Bo tamni sinai sa. Bo repent siya ko Kaitorni kok se khwnaya ko. Kaitorni kok khwna khe se poito phainai. Hai da? Bo kok se khwnaya ko, khwna khe se bo poito phainai, poito phai khe se bini a swlaimung phainai. Ani bagwi repent ya oi. Hai khe baptisma rwkha se lengya. Au, au, hambai belai no. Tei chwng to kok to teibo kwbangma salai mano, chwng to bisi lok thang hwnkhe bo borok rok jorani bepar bo tongo. Naina rok tabuk jora to belai nangmani jotono langmao no. Hai phano chwng next rogo teibo majulainai. Hwnkhe ang paithago mono swngnai, romni dabu bobo hai motha rok je elembakni mote motha hinmani da chini Tripura o, Tripura o da bobo hai khe motha rok nugwi tongo. Actually, abo ta. Nwng sakha da ba abo khe nwng bobo hai khe kwcharnai, bobo hai khe nugwi tong khe chini Christian ni tongnai rokno nwng tamo kwcharna muchung. Nai, motha no. Motha to kwbangma, kwbangma wngkha. Mane club bo kaisa motha. Party bo khaima bo kaisa motha. Tei Kaitorni motha se nang. Thasingo samani je ang swngchar samya sini no chongwi paijak. A Kaitorni chongjak se nang. Khna di kaisa kisa jora nang paithak kisa no jora. Noano Kaitor tamsa ba guphur buphang bai se rung tang di hinwi sao. Tei kubun buphang bo ta tang ba. Bini muchung twi bo khaiya, Kaitorni muchung twi se khlai. Sakni muchung twi khlai khe abo wngya. Hwnkhe tabuk ang sana khe abono. Naidi kwbangma Tripura hao motha bumung rwlainai wngwi tongo. Rwi to tongo. Abo tongmung no Kaitorni bai, abo, biblical bai khobjak hwnkhe abo kaham kok. Tabuk romdi Bible o kwrwi khlailai tongo. Ta swkak di, tabo ta thepa di. Revelation rogo chwng paithago naikhe tini. Jabo romdi chwng Christmas rok. Motha rok bo kaklai tongma nugo. Kaklai, ta romdi Christmas rok. Christmas rok to abo Bible o kwrwi. Hai diba? Hai phano a Christmas mane abo to English kok bai se sao. Phiya abo kokthai Bible o kwrwi. Christmas mane abo Khristo Mars mani kok hwnkhe kuthum lai mas. Chini kok bai hwnkhe? Jisuni mungwi kuthum lai. Kuthum lai mani. Tai kaisa tongo Mass. Abo hwnkhe kaisa bodol tongo. Holy Mass khlainai. Abo a Mass ni hoti bo phai. A bodol ni bung ang sale abo si. Hwnkhe tai ya abo Jisu Khristo ni mungwi kuthum lai mani si. Phiya agi o bahai khe Christmas phaikha. Tabukni Christmas khaimani ba agini Christmas khaimani phiri thangkha. Juda juda wngwi thangkha. Phiya ba Christmas ni yagulo khaite khaite Pope Julius 336 AD o. Aphuru se Pope Julius kubui kubui no Christmas simi chwng khlaiya. Jisu Khristo bo adino asa khe na hinwi nai khlaimani. Abo se. Abo Greek writer khoroksa Julius, historian, swinai Greek writer se swi abo do. Abo actually kaisa ancient Roman ni kaisa community. Community ni borok a pagan. Abono khaimani. Abo boni holiday hinwi saklaimani. Phiya abono chwng ayang sana thang khe olorkhe jora ma khe. Mane abo borokni muchung twi khlaimani abo ta. Boni culture. Mane elembago khai kwrwi. Kwrwi, phiya abono Christian rok jephuru Constantine, Samrat Constantine bo jephuru Christian wngkha. Bwrwi khoroksa kaijakna bagwi bobo Christian wngma wngkha. Tei kaisa kok bo tongo, nwng cross twiwi juddo wngdi. Agi to Christian wngkha khe butharjak bole. Hwnkhe tabuk abo jephuru Constantine Christian wngkha, aphuru simi no declare khaikha, jotono Christian mangnai wngkha. Phiya boni culture no borokni tongmungno khibiliya. Je romde Tiprasa Goria khaio. Christian wngkha, haiphano Goria ni dino hwnkhe Christian ni mungwi khlai laikha. Taphano a Goria ni sal narwgwi khlai. Abo haikhe no pagan, bongni a mwtai ni bumung khe Saturnalia. A jora no rwgwi Christian bumung no khai, ai khe tongthai bongni a mwtai no khibi rohorkha haiphano bongni a celebrate khaimani, bongni a festival khaimani, abono khibiya. Mane a jorao Christmas khlai rw. Phiya abo khlaite, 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 khlaite hinkhe tamo wngkha Pope Julius ni kaisa khoroksa bumung tongo. Bo se, o, adino bo Jisu Khristo bo achai khe hinkhe. Phiya Bible kwrwi jeta. Abo se. Tamo khai nwng Christmas khlaio tei khlaiya, abo kok kotor ya. Kaitor bai ang mwtai mwthangjakno Kaitor lana sini sini kha, abo se kok kotor. Abo se. Belai hambai dara no, chwng o kisa sa jorao no chwng kisa misa je jora, Kaitor jora rwma bagwi, nwng je kisa misa cherwi khna rwmani nono belai hambai jora rwma bagwi. Hwnkhe nai tongnai takhuk tei bukhuk song okra chakra rokno haino hai ang kok kwcharo norok puila simi paithak jora nai tongma bagwi nwng jotono no hambai. Hwnkhe chwng next rogo teibo nongni bagwi o elembak ni, elembak kwthar kok rokno chwng teibo share khlainai chini oro takhuk je Kaitorni kok sanai tongo, bini bisingtwi chwng teibo kok rok selainai. Hambai. Hambai jotono. Norokni bukung khunju tei totrani bemar bai tekto manjak da? Hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi norokni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro o tongo bukung khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjogwi naijago. Abono karwibo amjogwi naijago bukung khunju tei totrani dal bidal bemarni jwngjal rok. Bukung tei hama horwi maya wngmani, khunju durokmani, thyroid totra phuliwi robormani, matric cancer wngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi amjogwi naiphaio. Kokti sal brum brum no Khowai Mohana Mediclinic o.